agus ar géad fáil a gotí eireachtas na sanach is í seo síomh éile bblionú na ngáil. Se an grad mas múhar nús féidir bhuachaint a gomórtas i teanóis chun í riata. Baineart ceúil, damsa agus pléráchain riib. Bhlaisebeh go éile mhór na ngáil. Bé tídí cethir i léir naoine agus méid teart beo beithe ga ordan le linn eireachtas na saona.